Wel, croeso nôl ato ni yma yng nghanolfan y Cneifwyr Meirion, a da ni'n gwylio her ras gyfnewid y Cneifwyr yn erbyn y Bwyellwyr o fan hyn, y Bwyellwyr o'r o, da ni'n cael golwg ar y Cneifwyr ar hyn y bryd, a honno'n arbennig o gyflym ydy Catalina Michelev o Australia. Ac yn Bwyellu y mae Amanda Baines, y garfan yma yn y gwyrdd o'r Bwyellwyr yn dod o Australia a Tasmania, felly exotic iawn yma yn Sioe fawr yng nghanolfan Cneifwyr Meirion. Mary Lucas Ridge ydy hon yn Cneifio wedyn, a mae hi yn chydig bach ar y blaen efo'r ail oen tra bod y Bwyellwyr wrthi rwan yn nesaf. Georgia, ges i mo'i chyfenw i, ond Georgia ydy hon. A'r syniad wrth gwrs ydy hollti'r boncyff coed na mor gyflym ag sydd bosib. Chydig iawn o drawiadau ar ôl ganddi hi, gorfod troi rownd ar y darn brenna wrth gwrs mwyn newid i'r ochr arall yn y cyfamser. Mae Dominic Chetwyn tu ôl iddi mi welwch chi'r ddwy o'n nhw'n llun y fanna yn Cneifio yr oen. Mae Becca Jackson yn disgwyl yn neud y gar am ei chyfle hi i Cneifio ei hoen. Felly efo'n edrych debyg ar hyn o bryd y bydd y Cneifwyr yn y cymal yma beth bynnag yn cyrra'r Bwyellwyr. Mae'n llawn yma yng nghanolfan Cneifio Meirion, a dydy gwir ar gyfer yr achlysur yma. Dipyn mwy o hwyl yn perthyn i'r digwyddiad yma. Mae'r Cneifio wedi bod reit o ddifri trwy'r dyddiad wythaf yma. Hwn yn dipyn bach mwy o hwyl a thynnu coes a dipyn o spectacle hefyd wrth gwrs. Dyma ni Becca Jackson yn Cneifio tra bod Georgia wedi gorffen i boncyff hir sy'n mynd ymlaen rwan i Sioe Penlington. Mae'r Bwyellwyr yma yn cystadlu yn erbyn ei gilydd ar hyd a lled y byd mewn digwyddiadau cefn gwlad. Ac yma yn lleol, wrth gwrs, mae sefydliadau fel Bwyellwyr Gwy. A dyna ni, fel o'n i'n siarad yn fanna, Becca Jackson yn gorffen yn gyntaf yn fanna. Allwn ni wylio felly ar arddull y Bwyellwyr yma yn fan hyn. Ac o'n i'n sôn, mae'r grefft yma ar agor i ddynion a Menywod wrth gwrs, a dyma chi yn fan hyn Sioe Penlington wrthi ar yr ail ochr. Ie, maen nhw'n gweithio yn aml iawn mewn sioe mwyn codi arian ar gyfer digwyddiadau arbennig. Ac mi oedd Erwin Richards sy'n cydlynu yr ornes yma rhwng y Cneifwyr a'r Bwyellwyr yn esbonio bod o yn canolbwyntio eleni fel aelod o Bwyellwyr Dyffryn Gwy felly ar elusen DPJ sydd yn elusen wledig o fri ac sydd wedi datblygu'n gryf yn cynnig cyfort iechyd meddwl i bobl cefn gwlad yma yng Nghymru. A gwych o beth ydy hynny, felly oedd wedi codi 1000 o bunnau ddiweddar mewn digwyddiad yn Llanelwedd. Ac mi fydd na fwcad yn mynd o gwmpas y lle yn fan hyn hefyd. Rwan ta. Y dweitha ydy Libby Arnsman ydy hon. Felly y menywod yma o Australia a Tasmania wedi dod yr holl ffordd drosodd i Gymru i arddangos y sgiliau i cryfder a'r manylder sydd gyda nhw o ran y gallu i daro yr un lle dro ar ôl tro a hollti'r coed yma. Wrth gwrs fel hyn y bydda fforestydd yn cael ei cynaeafu yn y gorffennol. Dyna ni, yr ornes gyntaf drosodd ar Bwyellwyr. Dipyn ar ei oholi yma yna, felly cynnyliadau i'r Cneifwyr, Becca Jackson, Dominic Chetwyn, Mary Lucas Ridge a Catalina Michelev.